Nyamira buna enchera eyemo Y'ogosiira obokoreri bw'obochenu rituko riaino nigo omogabana bw'ekaunti eyio ya Nyamira Amos Nyaribo anyara koba gakora omoyega bw'okoenana aanene amaganio gose ebinto biria biranyare koba bigotumeka amo nabakoreri emeremo ase esecta eyio y'obochenu bakorokwa ng'a Community Health Promoters. Gagokwana korwa ase chinsemo echio nigo ateba goetania abakori emeremo abwo elifu eyemo ne chimisato nigo bono barachie koba baku Tibakwenekigwa buna banyare koba bagokora obokoreri bwabo gochia aase abamenyi b'ekaunti eyio ase ogoikerania ane nemeroberio y'obochenu ase chinka chiabo. Omosaki oito amang'ana amaya korwa ekaunti ya Nyamira Job Mangi nanyare koba agoikerana ase omoyega oyio naboigo twariganeria oroboti rw'okobwatia. Nigo siasa chintindi chienekigwa ime y'ekaunti ya Nyamira ase abarai basabwa koa omogavana bw'ekaunti ya Nyamira chingaki chinyororo. Omorembe toganetie, na egento getogoteba, onde taiyo bono okorwania omospeaker oito, na onde otaiyo okorwania omogavana, totagete batokorere chigasi bonsi. Omanyete ekero esegi ekoba, Mwananchi ndiye anafanya nini? Ndiye anaumia. Tobatebie abanto aba baminto iga, ere simple, okong'o bachire bare nyomenwa ebere, na Rama ochire okorama. Tiga batige gotorama tufanyie wananchi wa Nyamira kazi. Omogabana bw'ekaunti Nyamira nigo amochia omoseneta bw'ekaunti eyio Okong'o Omogeni negati y'abarai bande Ase okogania goturubania eserekari yaye na kobasaba kobwaterana nere. Ngiya kobera okong'onya menwa ebere. Esene tochorire obe okong'onya menwa ebere. Togotenena boronge okore egasi yao. Nobwenerete oche assembly gwaisaransa oo nonya toisaia kwang'aitia abanto ba assembly. Senator kora egasi yao tiga kona gochoinia abanto bakomburuga nainche tiga nkore egasi yane. Egati abarai baikerana ase ensemo eyio, omobunge West Mugirango Stephen Mogaka, omokonyi bw'omocounty commissioner Florence Obunga, omorai bw'abange ase ebunge y'ecounty Nyamira Abel Mose, na aba MCA bande, abwo barua eira gochia kosiira omogavana, erinde koenekia buna ngoikerania are amagenderero. I want to assure you of our total support. Vile ulikuwa umesema ya kwamba hakuna mtu atakuguza na kule kwa assembly yetu we supported you and we shall support you so that we make sure that you deliver your manifesto to want to assure you, my governor, that with the elected leaders of parliament, we will support you and work with you. Aya nigo akwanwa ase omoyega bw'okoa abakori emeremo elifu eyemo chimia inye na emerongo ene, abwo bagosegeta obochenu ebinto bi'ogotumeka, naboigo ogochakigwa kw'emoroberio bw'okoenekia buna obokoreri bw'obochenu ngoikera bore abamenyi b'ekaunti ya Nyamira ase oboikeranu ase omwana bw'ekenyamorero, Universal Health Coverage. Need everyone to access standard health service. To make this a reality, we must empower our communities to identify their health priorities and actively participate in finding responsive solutions. Furthermore, we have ensured that they are covered by NHIF for their health insurance. Ensemo y'omobunge o West Mugirango Stephen Mogaka narwa eira gochia gosiira emeswada y'ogokonya abakori emeremo bagosegeta obochenu ase ekaunti ya Nyamira erinde bachie konyora eng'eria yabo. Ekero richiiko riaino riaretetwe ase bunge, tokariakera chikura unopposed. Togabaine national government barue chiribubere na esomoni, ne county government erue chiribubere na esomoni, igo bono iga goetera ase obuya bwaye Nyasae, promoters gocha konyora more allowance ye chisiringi chilifu isano ase ogwansera. And this will go a long way in reducing the cost of treatment in our hospitals. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.